«Хакас иворъёс» передача но соосты нуисьёс Маргарита Рысева но Павел Вахрушев. Туннэ ми тӥледыз тодматом Шундыкар лагерьлэн улэм-вылэменыз. Кӧня пол тон, Рита, Шундыкарын вал ни? Таиз кыкетӥез луоз, нош тон, Паша? Мон куинетӥзэ татчы лыктӥ ни. Та арын Шундыкар радъяське ни 19-тӥзэ. Со нош ик усьтӥз аслэсьтыз ӧсъёссэ тужгес но устоосызлы, анай кылзэс гажась но утись егитъёслы. Та арын ваньмыз ӧвӧлэн соос 103 кузя. Нылпиосын ужазы 11 ӧнерчиос но 12 вожатыйёс. Нырысетӥ нуналаз, ӝытаз ик, сям-йылолъя ортчиз лагерез усьтон. Милемын ӵош отчы пыриськизы дуно куноос: Удмурт Элькунысь йӧскалык политикая министрлэн воштӥсез, вань удмуртъёслэн «Удмурт Кенеш» огазеяськонзылэн вице-президентэз Татьяна Ишматова, элькунысь егитъёсъя ужъя министрлэн воштӥсез Галина Юсупова но Кун Кенешысь депутат, Кузебай Герд нимо кун йӧскалык гимназиялэн кивалтӥсез Анжелика Михеева. Жаляса верано, ӧнерчиос таяз арын асьсэлэсь номерзэс ӧз возьматэ. Но со понна вань сюлэмзэс пуныса ик шулдыртӥзы вожатыйёс. Соос котьку сямен залэз бугыртӥзы, ваньзылы задор мылкыд кузьмазы. Рита, тон мерлыко тӥрлыкез шӧдтэк шорысь изъянтыны шедьтысал ке, мар карысал, кызьы астэ возьысал? Ой, Паша, шуак вераны уг быгатӥськы, но мон малпасько, мыным туж возьыт луысал. Зэм ке верано, мыным но туж возьыт. Со сярысь ик али адӟытон. Котькуд ар Шундыкар лагерьын пӧртэм учыръёс луо. Туэ но сотэк ӧз пӧрмы. Нырысетӥ нуналаз ик Шундыкар огыр-бугыр луиз, сиськонниын тэркы пилемын вал. Шундыкарчиос ваньзы шулдӟыктэмын ке но, тусьтыез пилем пияш ассэ воксё но янгыш уг кары. Тарелка усиз шуыса, мон асме чик но янгыш уг лыдъяськы. Малы ке шуоно, мынам киосы кӧсэсь вал, со ачиз кот вал, со янгыш, со ачиз усиз, мон татын янгыш ӧвӧл. Эшъёс, ми толон ортчытӥмы лагерь кутскон азьын инструктаж. Мар ми... Шумпотыса верано, ваньмыз умой ортчиз. Вожатыез пилиськем тусьты понна пияшез ӧз тышкаське, малы ке шуоно ваньмы тодӥсько, пилиськем тэркы шуд вае шуыса. Нош валэктон уж нуытэк уз лу. Нырысь ик вераме потэ, нырысетӥ нуналаз ик журналистика отряд пуктэмын вал, оскизы милемлы столовойын дежурить карыны. Собере котькуд отрядын отрядлэн вожатыез вераны кулэ вал, кызьы асьсэзыз возьыны столовойын. Тусьтыосты одӥг интые вылысьтыз вылаз тырӥськом шуыса. Но малы ке или кин ке ӧз вера, яке кинлэн ке но отрядэз ӧз вала. Соос весь ваньзэ тусьтызэс тыризы одӥг интые, горочкой, и луиз озьы, что быдэс лагерьлэн тусьтыез одӥг интыын. Таӵе учырысь потыны эшшо раз вераны кулэ на. Инструктаж эшшо одӥг пол ортчытыны кулэ на отрядъёсын ваньмыныз. Ну, кызьы шуо, на ошибках люди учатся. Шундыкар лагерьын уло 123 пиналъёс. Соин ик котькуд пинал нуналаз огпол тусьтызэ пилёз ке, ыштонмы луоз 4000 манет пала. Нош тямыс нунал куспын люкаськоз 30 000 манетлэсь ятыргес. Малпаськом, та лыдпус дышетоз пиналъёсты мерлыко тӥрлыкез утьыны. Ринат Гафуров, Алексей Евсеев, «Мынам Шундыкаре» телеканал. Кызьы тӥ валады ни, вожатыен валэктон уж нуэм бере мынам уж юлтоше шонер сюрес вылэ султӥз. Зэм но, Рита, мон султӥ шонер сюрес вылэ. Но мукет нуналаз ик тодмо луиз, тросэз шундыкарчиос та валэктонэз велязы ӧз понэ шуыса. Соос пӧлын трос гинэ лушкаськисьёс, жугиськисьёс, катэз тӥяса ваньбур поттӥсьёс шедизы. Со сярысь пыр-почгес милям корреспондентмы Марина Федосеева. Нокинлэсь ватыны уг луы, Шундыкар лагерьын трос аспӧртэмлыко ужрадъёс ортчо шуыса. Одӥгез соос пӧлысь — «Удмурт базар» шудон. Ортчиз со 19-тӥ пӧсьтолэзе. «Удмурт базар» шудон со милям вал герӟаса туалазэ но, шуом, но озьы ик вашкала дауръёсы. Вашкала дауръёсын вал сыӵе базаръёс, куке вань гуртъёсысь калыкъёс люкаськылӥзы одӥг интые, пӧртэм вузъёс вузаллязы. Ми сое туала шӧмогес карим, пӧртэм тунсыко фирмаос усьтэмын вал, озьы ик ужаз милям банк но, налоговый но. Со озьы ик, мон малпасько, юрттӥз нылпиослы кыӵе ке но вот вузкарон удыссэ вамыштыны, шуом, асьсэлы тунсыко луонлык кылдӥз, вот асьсэдыз ужбергатӥсен но эскерыны. Озьыен, та базар туала улонлэн куронъёсызъя радъямын вал. Пиналъёс мылокыдо пыриськизы вузкарон шудонэ. Шонерзэ вераса, шудон шуыны ым уг пыры, татын ваньмыз зэмос вал. Кылсярысь, усьтӥськиз кинотеатр. Татын возьматӥзы инди киноез. Мылкыд карисьёс мугорзэс посӥзы массаж салонын. Но журналистъёслэн отрядзы усьтӥз туспуктонъя салон. Со огшоры ӧй вал, чебер удмурт дӥсен туспуктэм сяна, татчы пыремъёслы дэмлазы ошмес ву. Валаськоды, пӧсь куазь дыръя со туж кулэ. Жадем мурт быгатӥз чебер ковёр вылын шутэтскыны. Милям татын фотостудия нимаське «Кильтро корка». Татын удмурт дӥсьёсын туспуктыны. Тани милям таӵе удмурт дӥсьёсмы, яке нылъёсын, кудъёсыз дӥсяськемын удмурт дӥсен. Соос шундон тырыса быгатозы изьыны но тани, милям вумы но вань. Фоткаться но кариськыны тӥни отын чебер писпуос дорын. Котькуд ужбергатон бордын шедё кат тӥясьёс, удмурт базарын но сыӵеос трос гинэ шедизы. Документъёсты суредасьёс, пӧечи астрологъёс но мукетъёсыз. Пыр-почгес вералоз Шундыкарысь полицейской Костя Учанов, Никитин. А та мар-о, кино снимать кариськоды-а, мар-а? А мар сярысь, ма? Эн ай, яке умой кариськоды? А? Эй. Кыӵе кат тӥянъёс тӥ чаклады, кудӥз ӵемгес пумиськылӥз? А, чиганъёс туж трос вал. Сомында чиганъёс ветло, отӥ ветло, татӥ ветло. Нош лицензия кыкетӥ этажын, нокинлэн но лицензиез ӧй вал. Ещё лицензиязэс кесяса ветло на. Мынэсьтым документме кесизы, горд корочкаен документме кутӥзы но тазьы кесизы. Мон соосты адӟито, сейчас адӟито. Адӟиськоды-а, тани мынам тюрьмае вал, мон соосты ваньзэсты отчы тырылӥ. Индашни пыртай. Нош соос, нош соос, чечоктэмъёс, татӥ мукет пасьтӥз потӥзы, татӥ кошкылӥзы, и тани татӥ, тани кошкылӥзы, тани, учке, адӟиськоды-а, тани татӥ потылӥзы но пегӟизы, адӟиськоды-а. Ну, вообще, сомында преступность Шундыкарын. Мон соосты ваньзэсты пукто на 15 суток шундыкаровский. Соос мынам ваньзы колониын улозы. Удмурт базарлэн валютаез шундон дуннеысь вылӥ технологиослэн вань куронъёсызъя поттэмын ке но вал, сое кустарно лэсьтӥсьёс шедизы ик. Соин банклэн ыштонъёсыз ог 60 шундон пала вуизы. Дунне валютаен ӵошатыса, 999 но ӝыны доллар. Удмурт базар ужрадлэн кивалтӥсезлэн ивортэмезъя, вормисе потӥз бадӟым литераторъёслэн отрядзы. Соос 101 шундон люкаллям. Бичам уксё благотворительный фондэ лэземын вал. Марина Федосеева, Алексей Евсеев, «Мынам Шундыкаре» телеканал. Рита, ойдо кузпалъяськом. Ойдо, Паша. Тани таӵе ик чебер кутсконэз вал «Ойдо кузпалъяськом» ток-шоулэн. Нош пумаз ваньмыз йырлулэн берытскиз. 20-тӥ пӧсьтолэзе «Ойдо кузпалъяськом» ток-шоу ортчиз. Отын тодматскизы егит пиос но нылъёс, парзэс утчазы. Нырысетӥез пыриськись Ерофеева Елена аслыз парзэс Садиуллин Сашаез быръем бераз мӧзмыт тусо луиз, викыштӥз но. Милям съёмочной группамы та кыдэм учырез сэртыны-пертчыны тыршиз. Кизилиос алдаськизы. Елена актовый залысь потыкуз вань ымнырыныз возьматӥз, солэн мылкыдыз куашкамын шуыса. Ужрадэ пыриськись пиналъёслэсь интервью басьтыкумы Лена но Саша камера азьын вераськыны пумит луизы. Соос понна нимысьтыз дасямын вал романтической ӝыт свечаосын, сяськаосын, улэп крезьгурен. Пусйыны кулэ, соос котырын бергаз нимысьтыз официант, но ужрадэз дасясьёслэн ваньмыз та чебер малпанъёссы юнме луизы. Мылькен шумпотэм интые бӧрдыса пукиз. Ярам, солэсь инкылиоссы адӟизы милям корреспондентмы но оператормы гинэ. Быдэс лагерь сюлмаськыса улэ, луоз-а сюан 21-тӥ пӧсьтолэзе. Паша, мон туж зол паймемын ини та вожатыйёсмылы, соос котьку сыӵе задоресь, котьку сыӵе шаплыесь, оло кыӵе ке батарейкаосы пушказы вань, оло быдэс уй заряжаться соос каро, мар малпаськод та сярысь? Бен, оло, зэмзэ но соослэн кыӵе ке батарейкаоссы вань. Кылсярысь верано ке, маскаръяськон футбол сярысь, соос отын но вылӥын вал. Оле, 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 оле! Горняк чемпион! Тани таӵе кесяськонъёсын висисьёс пумитазы асьсэлэсь командаоссэс. Командаос но пунэме ӧз кыле. Вань кужымзэс поныса тупез чыжазы. Нырысетӥзэ шудӥзы Газмяс но Уин лобась бубылиос командаос. Счёт 3 но 1. Уин лобась бубылиос вормисе потӥзы. Табере кужымзэс мертазы Газмяс но вожатыйёслэн Шузимази командазы. Тани татын туж пӧсь луиз. Тодмо ӧй вал, кин потоз вормисе. Пенальти ӵыжам бере ваньмыз интыяз пуксиз, вожатыйёс пӧрмизы. Нырысетӥ интылы жугиськон понна футбол шудон бусые потӥзы шузи-мази но уйин лобась бубылиос. Нош ик вожатыйёс вылӥын вал. Веразы футболкаос золъямын, нош вылазы изём простыняосы. Зэмос лобась бубылиос. Газмесэн шудӥсьёс дӥсяллям нылъёссылэсь купальникъёссэс. Нош вожатыйёс дӥсенызы сокем ӧз пиштэ. Со понна шудэменызы возьматӥзы. Вылтус вормон сярысь уг вера. Рита, тынад сиемед потэ ни-а? Ой, Паша, туж зол кӧты сюмаз ини. Зэм но, Шундыкарын уродгес сюдо, соин ик ойдо «Шундыкар» солянкаез веръялом. Ойдо. Ӝыт сиськем бере ортчиз «Шундыкар» солянка концерт. Котькуд отряд дасяз кыӵе ке но номер: эктон-а со, кырӟан-а, фокус-а. Тужгес но паймытӥз милемыз фокусэныз керамика отрядысь Угланова Лидия. Со сяна тросэз возьматӥзы эктонъёссэс, кырӟанъёссэс. Нош концертлэн пумаз потӥзы ӧнерчиосмы. Та ӝытэ соос Брангуртысь песянайёс вал. Эстониысь куномы Керсти кырӟаз, нош мукетъёсыз тумошо эктӥзы. Концерт йылпумъяськиз эстрада но театр отрядысь вожатыйёслэн Костя Никитин но Алексей Кутковлэн серемес жугиськонэнызы. Концертмы ортчиз туж тунсыко. Шундыкарын милям кӧтмы тырем мукет ужрадъёсын но: со психологен ужан, станциосъя бызьылон, тӧроез быръён. Ваньмыз со озьы, но монэ паймытэмысь уг дугдо на вожатыйёсмы. Соослэсь концертсэс 1-тӥ каналэ лэзёно луонлыко. Бен, Шундыкар 2011-тӥ ар понна туж усто пӧрмиз. Усто вал со куазеныз но. Нош али куазь сярысь. Эшшо маке вералэ, куазь дась ӧвӧл на. Милям номырмы ӧвӧл ини. Номырмы ӧвӧл ини. Ӟеч луэ. Запись. Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Студиын Сергей Морозов. Туннэ куазь сярысь. Эстония: шунды пиштэ, плюс 25. Москва: китӥ шунды пиштэ, китӥ зоре, плюс 25. Йошкар-Ола но Киров: шунды пишто, плюс 25. Казань: шунды пишто, плюс 35. Пермь: шунды пиштэ, плюс 27. Екатеринбург но Уфа: пилемо, плюс 23. Ижкар: шунды пишто, плюс 30. Пушнер: вань эмъюмъёслы эмъюм. Юа сое ӝик но, ӵук но.